Быйылгы кыһыммыт биһиэнэ сүрдээх сылаас кыһын кэлэн ааста, хаһан даҕаны түрүнэн кэлбэтэх, 30-ча сыл буолла диибит. Ол гынан баран бу сылааспыт төттөрү эргийэн биһиэхэ бу сааспыт хайда эрэ тымныы буолла, урукку сылларга тэҥнээтэххэ. Урут холобура кулун тутар ый бүтүүтүн саҕана сүрдээх чалбах бөҕөтө тахсар, эрдэ таххар этэ уонна уола сылаас буолар этэ. Билигин буола түүҥҥү өттүбүт отут кырааска тиийэ тымныйар буолла. Ити тымныыга куһаҕан. Уонна билигин эмискэ ыһылыйыы кэлиэ диэн кэтэһимэн, билигин муус устар саҥатын, чэ онуон иҥин дигиттэн олох үчүгэйдик чалбах тахсыа, үчүгэйдик ыһылыйыаҕа киин улуустарга. Онтон Бүлүү эҥэр улуустарга 12, 13 тики эмиэ ыһылыйыаҕа. Онтон Өлүөхүмэ диги 15 тигиттэн эмиэ ыһылыйыаҕа. Онон дьэ 15 кэнниттэн биирдэ дьэ чалбах тахсан саас кэлбитин курдук барыаҕа уонна уопсайынан түүҥҥү тымныыны күнүскү сылаас кыайар буоллаҕына биирдэ чалбах тахсан хаар ууллуута саҕаланар. Онон биһиэхэ бу муус устар дьэ ону онус күнүн кэнниттэн биирдэ үчүгэй сааскы ылааҥы күннэр буолуохтара. Онуоха алы түүҥҥү өттүгэр тымныы, тоҥоруулаах, ол тоҥоруутун ситиһэн күнүскү өттүгэр сылыйар. Онон быйыл сааспыт арыый да хойутуу буолуо. Ол гынан баран манна биири өйдүөххэ наада, бу 20 муус устар 20-тин кэнниттэн эмискэ эриэрийдэр буолуохтара. Күүстээх эриэрийдэр. Бу күүстээх эриэри буоллаҕына дьэ уу-хаар бөҕөтө кэлиэҕэ. Бу аны уу-хаар күһүҥҥү өттүгэр ардахтаах баай этэ, сирбит дойдубут барыта. Онон оннук тоҥорбута. Инньэ гынан ириэрии буоллаҕына дьэ уу-хаар бөҕөтө кэлиэҕэ. Онон дьэ бу туохха эрэниэххэ наада. Араанай быһыттары, уулары, хаайыылары эҥин сэрэниэххэ наада. Муус устарбыт биһиэнэ эпитин курдугунан кэтте сылыйыаҕа. Онтон 20 кэнниттэн күүскэ сылыйыаҕа. Онон сүүрбэттэн дьэ бу муус устар бүтүөр дылы улахан уу-хаар бөҕөтө кэлиэҕэ. Бу уу-хаар кэллэҕинэ оттон быһыттарга эҥин сүрдээх кутталы үөскэтиэҕэ. Ону эрдэттэн бэлэмнэнэн быһыт эҥини барытын эрдэттэн хааччыннахпытына бу ууну биирдэ туоруохпут. Тоҕо диэххинэ күһүҥҥү өттүгэр наһаа ардахтаах этэ, инньэ гынан сирбит дойдубут тот сытар.